Chini kok TV ni kok tama wata tama lam soko fadi hingga tini ni kok tama rnos sang nane leyana tula sigor amchani kola bagan hati wo kaisa tipra motha luwa jijak habanok tini phiogui rikha o habanok phiog tani phaimanjakha khwai district ni president borong gunang Rajesh Debroma tai tula sigor RD block ni block committee ni president borong gunang Omit Debroma tai zonal vice chairman borong gunang Khokesh Debroma tai Doyanando Debroma akosong tai kwbangma tipra motha ni leader rok bo phaimanjakha o pandawo tai o habanok phiokfru koknarakha khwai district ni president borom gunang Rajesh Debroma naronai tomni chini kok TV channel no bureau report chini kok TV Bubagra ayo lokto along de Bubagra ayo lokto Bubagra ke Tinoro Phaimanjak Phika Sini Khwai district ni president borong gunang sar Rajesh tei Phaimanjak Phika president borong gunang sar Omit tei Phaimanjak Phika sinoro agri sub division chairman sar Khokesh Bai जों तिनी o thailung eba sini kola bagano hatiwo जों sini Brahmathani जों o Paschim Rajnagar sini DC village klaijak aboni sini unit ni jongoro sini tangnok जों khlok laika sini naharmung to जों serai sini naharmung geta tipalen aboni chobano जों teibo rakai khaitaniwo sini bororok sungbai sini mothani bororok bai tebok kahamkai kereng lainani bagi malai lainan bagi जों jate जों kok chap lainani bagi tebok kahamkai sini jobano agok bangna bagi abon bangi na sini mo tini ni o tangnok no singor buklok laika जों kisa ulono sini sini tula sikorni chatwang tolo जों sini deputy CM motongmani arobo जों kaisa sini ini kaisa lain nangkuk mani kaisa जों pamna tabung pai phaidrok जों aro sini do phano bahai buskango agok rinai বিশেষ ভাবে sini haising moso sutui rok kai tei sini khul lok kai lai जों bahai sini do phano agok plangnani bahai samungno जों samor thebani mai kheto bahai tui rok teibo kaham kai जों rinan satte जों aro tini kaham ma kaisa जों kok chablai panda khlai phaijak engai जों abono koboknai elakani borok takbo sini bubagrani ringmao जों takbo kobok tongo phaidi thansang phaidi thansano sini phiok jangmuni lama thansa sara जों sini phiok jang mani mangla haini bagino takbo kichamisa bukhao wan sukmung saya wan suk tongo lama korai tongnai rokno bat जोंनो kebeng tongnai rokno जों koinai phaidi o jorao sini bubagra soyong sin logi thorangri tongphayo logiri tongphayo o jorao phaidi जों sini phiok jakmungno sini bubagrani khorangni bisingtei dakti no manlainani a jobao जों jotono yapri baksa thanchakai jotono जों sini jobao kereng layano abono sini mothan theke kobong tai tini ni takaisa je o phalik bulang je o habanok nanok tini phiok tani o tipra mothani ngai sabo bo adong manjak phaikya o jaga o kesa tini jengoro kobang man sini adang tongo বিশেষ ভাবে sini block Asrambari 26 Asrambari block president sini Aku Omit Debroma sini Tulasikor agri subdivision ni chairman tei sini o khwai zonal ni bo vice chairman sini Aku Khokesh Debroma sini yango tongo sini tebo district ni secretary rok sini block ni vice president rok member rok tei sini board committee ni village ni sini jara monitoring committee songjak rok sini chairman rok ba abo hai sini kwbangma oro tini manjak jak tongo
हामबाय